Itong ibayaw ang itong mga kamot. Ato ang pasalamat sa Dios sa iyang kaayo sa itong makinabuhi. Kanimo labing balaan o gamhanan namong nga Dios kagiya sa among kinabuhi. Ibayaw ka na mo Lord ining mga orasa. I-honor ka na mo Ginoo pinaagi sa mga offering nagihalad sa imong mga kanakan karon. Nakita nimo Lord ang ilang mga kasing-kasing, nakita nimo Ginoo ang ilahang mga kinabuhi. Then fully surrender diha kanimo o Dios. Uban ang imong gahom din kanunay nagbalot sa ilang pagkatao aron na ma-honor ka ni takna sa kabuntagan. Sa adlaw sa panahon Ginoong Dios sa mga inahan, usa ka dakong reflection Ginoong Dios tibok kalibutan na walay laing Ginoo nga napanag-iya niini. Kundi ang pagkamahinadlokon diha kanimo, ang pagkamatinud-anon diha kanimo bilang si Kristo usa ka dakong modelo diha sa church. Din aron ang mga katawhan nga nagdahi bilang ulo sa iglesia diha sa Ginoo. Lord God, mahatagan nimo kanunay sa dako kay imahe. Diin ang matag usa-usa imong lipunon pinaagi sa kahom ni Ginoong Hesus. Salamat Lord na imong dawaton Ginoo ang mga halad nagihatag sa imong matanakan gikan sa mga kabataan patanon o kanamong mga hampo. Ipataas ka namong Ginoo kay wala kay lain na sentro sa mga pagsimba. Kay kung ikaw ang Dios na sentro sa among panimalay. Kung ang imo balang espiritu nagbulit sa makakasing-kasing namo karon, sukat nga nadawat ka, sukat nga nipunsan ka, sukat nga ang kang ginawat bilang Ginoo nga among manuluwas sa among kinabuhi. Bisan unsa Ginoo Dios ang mga pagsulay o mga problema nga among ma-encounter. Diyan magpabilin kami diha kanimo. Kay dili mi magkabunga gawas kundi mi magpabilin sa ipunuan na mao ikaw. Namong kinabuhi Ginoo Dios may walay kapuslanan kung wala ikaw magbarog sa among kinabuhi. Kung dili ka mangulo sa among pamilya nga ikaw mangulo Ginoo Dios sa tibok namong panimalay. May mo useless lamang ang tanan. Ang tanan mawagtang ining kalibutan. Ang tanan mawala sama sa aso na dili mapungkot. Ug kakawangan lamang Ginoo Dios ang tanan namong pagpaningkamot. Kakawangan lamang ang among pagpulaw sa kagabion o pagmata sa iyos kabuntagon kung dili ikaw ang masentro sa among kinabuhi. Salamat Lord sa imong pagpantun kanamo. Salamat sa imong pagtudlo kanamo. Na mahong nahimong reflection Ginoo kinabuhi sa usa ka inahan. Na bisan taliwala Ginoo Dios mga pag-antos nahimo siyang hero Ginoo Dios sa pamilya. Dili lamang basta-basta sa ngalan nga mahimo siyang ilaw ng tahanan, kundi Ginoo Dios makita agad sa iyang performance na nagdumala sa iyang pamilya, sa iyang mga kaanakan. Aron mahimo siya mong example o modelo niini Ginoo. Pangayuon na mo kanimo Lord ang lagi mo nga kaalam aron nga amo Ginoo Dios magampanan ang pagkahayag sa kalibutan. Salamat Lord. Naninong David Lord natudlo ang imong mga pulong. Salamat Ginoo adunay mga kasing-kasing imong itudloan and willing Father God to respond Lord in every situation that they are facing in the mighty name of Jesus. Kaya ang matinuod nga sakot diya sa pamilya maminaw sa imong mga pulong. Ang tinuod nga mga karnero maminaw sa tingog sa magbalantay in the mighty name of Jesus. Kung walay lain magbalantay namo gawas kanimo Ginoo nga maoy pulong nga among ipaminaw o Lord. Salamat Lord nga adunay mga kasing-kasing nga mapursan nga willing Ginoo Dios na musanong sa mga pagtudlo. Aron maikwat kami sa tanan bilang mga anak matinud-anon nga anak diya sa usa ka pamilya. Salamat Lord na bisan wala pa kami nihatag ikaw ng Diyos sa panalangin ng daan bisan pas mga kamot pagkaanindot kayo Ginoo Diyos sa mga katawhan kayo mong ipanalanginan
Tuon kay mutubod mo dagaya kanila Ginoo Dios ang mga panalangin Ginoo siksik liglig ug maapaw ug wala nay kabutangan sa mga panalangin niini Ginoo Dios tuon kay ikaw ang tinubdan sa tanang mga butang nga among naangkon ug amo pang maangkon Ginoo Dios dili lamang kami magkabalaka tuon kay ikaw ang Dios nga border sa tanan. Ulian ka lang ulo sa pagpasalamat. Mungining mga offering Ginoo Dios. Kung gikan man kini ka silang pagpanarbaho Ginoo Dios ipatuluan simo. Then we honor you with this Lord God. Tungkol kay ikaw ang Ginoo ang tag-iya sa tanang mga butang. Amo lang giuli diha kanimo. As a good attitude may mo gitudlo diri sa among kinabuhi. Tanan dugog ug himaya among gihatag kanimo. Wala bang sa buhingalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Palihog ang lingkod. The Word of God in Proverbs chapter 3, verses 15 to 16. She is more precious than rubies. Nothing you desire can compare with her. Long life is in her right hand, and in her left hand are riches and honor. Kita diri karong tanan, even sa tibok kalibutan ato ang gi-celebrate ang adlaw sa mga inahan. Ang mga inahan, ngayon, praise the Lord! Hallelujah! Karong adlaw ay son ako nga gi-celebrate ang inyong pagkainahan tungod kay kamo panalangin usab namo mga anak. Kami nga pasalamaton tungod sa inyong mga gibuhat, tungod sa inyong mga pag-atiman kanamo sumad pa lamang kami nahimugso hanggang karon kami nga nagtagko inyong mga kamot, inyong mga kasing-kasing o inyong mga huna-huna, inyong mga gibobo ay kanamo. Punahan ang mga inahan karong adlaw. Busa ang tanang inahan malindot ug ang tanang mga inahan wanhi sa atubangan. For today we honor you for the goodness of Jesus Christ and for the grace of God. Gihatag niya kamo sa mga kinabuhi. Usa ka mo kapanalangin niining kalibutana. Usa ka mo kabahati. Hallelujah. Samtang kami mag-aawit aning mga alawiton, akong gihangyo ang mga anak diha sa likod. Nawani sa atubangan, and after you give, magtalay pa in front. Okay? Hallelujah. Hallelujah. You're forever my life. You are forever in my life. You see me through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm buried in everlasting arms. You'll never let me go. Through it all. Yes, Lord God, hallelujah. Kaya walang unod yung mga oras sa Ginoo Dios. Gililuhod sa usa ka inahan. Gililuhod sa iyahang adlaw. Kung siya ang tapos mudawat. Kung kay ikaw ang Diyos na amuha sa iyahang ilang mga kinabuhi.
naay celebration tungod kay wala na ilain Ginoo Dios. Hallelujah. Naghatag silang panahon Ginoo. Na-require Ginoo Dios sa imong pagkamaayo silang kinabuhi Lord God. Kung itatag Ginoo Dios na matapos sa usa ka kanila Ginoo. Ibaya ka na mo Lord iniurasa Ginoo Dios. Uban sa imong presensya Ginoo sa mong taliwala. Dahil kung ka na mo Ginoo, ikaw ang Ginoo magapanalangin, magapataliwala kanunay, magayuwag kanunay silang dalan kapagalaktan o Diyos. Magamuha ka silang makinabuhi. Give them wisdom, knowledge, and understanding, Father God, to carry on, Lord God. And whatever problem
Sa Happy Mother's Day sa